Neeni tumaa pirddaasa, ne gaaraatan uttadasa, asan hanettiyaabaa demmaasa, hawaaro haaro immanawu yaanadaasa. Gemmenna neeppe, gemmenna neeppe, demmees ne ayfee. Asi genttidi oottiyooba, hagaa ooninne be'ibeenna giyooba. Qol"o giddon qosi wottidoba ha laytti qoncciya kesso ne kushee gozaappe gozaappe። ሰላም ለእናንተ ይሁን። ወንድማችሁ ዘማሪ አዲሱ ካሳሁን ነኝ። ዛሬ ያለሁት በወላይታ መዝሙር ቱብ ስቱዲዮ ውስጥ ነው። ከነሱ ጋር በአዲስ ስራም እየመጣው ስለሆነ እናንተም እንድትመጡ ልጋብዛችሁ ነው። እዚህ ድንቅ ስራዎች ይሰራሉ። አንደኛ ከሚሰሩ ስራዎች በ live መዝሙር record ይደረጋል። ከነ ቪዲዮ በ live worship ማድረግ ትችላላችሁ። ሌላው ደግሞ በውጭ ሀገር ያላችሁ እዚህ ቤት ድምፃችሁን ልካችሁም የምትፈልጉት መዝሙር እንዲሰራላችሁ የምትፈልጉ ከነሱ ጋር መገናኘት ትችላላችሁ። ቁጥራቸውም እዚህ ተቀምጦላችኋል፣ መደወል ትችላላችሁ። የተለያዩ ስራዎች አሉ። ብቻ ስትመጡ ነው ሁሉን ነገር ማግኘት የምትችሉት። እዚህ ወላይታ መዝሙር ቱብ ስቱዲዮ ውስጥ በጣም ድንቅ ስራዎች ስላሉ ኑና እናንተም እንደኔ ጎብኙ። ዛሬ እነሱን እየጎበኘው ነው። በአዲስ ስራም እየመጣው ነው። ሁላችሁም ዘማሪ የሆናችሁ በውጭ ሀገርም በኢትዮጵያም በወላይታ በደቡብ በተለያየ ቦታ ያላችሁ ከነሱ ጋር connected ማድረግ ትችላላችሁ። መዝሙር ዩቲዩብ ላይም ለማስለቀቅ የምትፈልጉትም ልታገኙ ትችላላችሁ። በዚህ ስልክ ደውላችሁ አግኟቸው። በጣም ድንቅ ስራ እዚህ ይሰራል። ከዚህ በፊትም በዩቲዩብም በዚህ ስራም የታወቁ ናቸው። ብዙ ዘመን የሰሩ ናቸው። አሁንም ይቀጥላሉ በአዲስ ክብርና ኃይል። እናንተም ኑ ጎብኙ። ጌታ ይባርካችሁ። በተለይ ዘማሪያን እዚህ ብትመጡ ትባረካላችሁ። ድንቅ ድንቅ ስራዎችን ይሰራሉና ሁላችሁም ኑ እላችኋለሁ። ጌታ ይባርካችሁ። ወዳችኋለሁ። Neeni tumaa pirddaasa, ne gaaraatan uttadasa, asan hanettiyaabaa demmaasa. Polettiisi, polettiisi, gaada tabaa poladasa, taacuwa qanxxadasa, tanaantto yelettaas, ne suuttaappe beettaas. Ne masqqaliya oosuwan naagetettaas, tanaantto yelettaas, ne suuttaappe beettaas. Ne masqqaliya oosuwan Xoossawu naagetettaas. Na'antto hayqoy baaba, na'antto xayoy baaba, qanxxanawu diyo acoy baaba. Anjjetta merinawu tabbaabba, anjjetta merinawu tabbaabba, anjjetta merinawu tabbaabba.